Oke guys, kembali lagi di channel saya Jalal Gaming. Di video kali ini gua akan ngasih tutorial gimana sih cara ubah suara video yang akan kita upload atau posting ke TikTok berubah menjadi suara Wulan yang lagi viral di TikTok. Pasti kalian yang main TikTok tahu lah ya. Nah, sebelum lanjut ke tutorialnya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Kalau udah, kita langsung aja ke tutorialnya. Oke, di sini kalian langsung aja buka aplikasi TikToknya. Nah, setelah aplikasi TikTok dibuka, kalian tinggal klik tambah aja guys ya, atau buat video. Nah, jika videonya udah ada, video yang akan kalian upload udah ada, kalian klik unggah aja, dan di sini pilih video yang kalian mau posting atau upload ke TikTok. Nah, di sini gua akan contohin aja, langsung buat video baru aja langsung ya guys ya. Oke, di sini gua akan buat video, terserah kalian ya guys ya, mau 15 detik, 60 detik, atau selebihnya, itu terserah kalian. Di sini gua akan coba contohin. Oke guys, pokoknya kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar gue makin semangat lagi bikin kontennya. Oke, ini untuk contoh aja ya, untuk contoh. Nah, di sini kalian klik tanda tambah ke bawah ini, terus kalian pilih pengeditan audio. Kalian pilih pengeditan, kalian cari dan pilih pengeditan audio, dan di sini ada suara Wulan, suara Licik, Tupai, dan suara-suara lainnya. Kita langsung aja, jika kalian mau pilih suara Wulan, langsung klik aja suara Wulannya, dan kita tunggu sampai 100%. Nah, setelah selesai, berarti ini udah keubah jadi suara Wulan. Kita coba putar dulu. Oke guys, pokoknya kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar gue makin semangat lagi bikin kontennya. Oke, ini untuk contoh aja ya, untuk contoh. Nah, kira-kira untuk contohnya seperti itu guys ya. Ini bisa untuk semua merek HP, mau Android atau iOS, pokoknya bisa guys ya. Di sini kalian langsung klik simpan. Oke guys, pokoknya kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar gue makin semangat lagi bikin kontennya. Oke, ini untuk contoh aja ya, untuk contoh. Oke guys. Nah, berikutnya jika kalian mau posting, langsung klik berikutnya. Silakan mau tambahin deskripsi apa atau tag apa, langsung kita posting ke TikTok aja guys, dan kita lihat hasilnya. Oke. Nah, videonya udah ke-upload, kita coba cek aja langsung guys. Oke guys, pokoknya kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar gue makin semangat lagi bikin kontennya. Oke, ini untuk contoh aja ya, untuk contoh. Nah, dan kalian bisa lihat hasilnya, videonya udah keubah menjadi suara Wulan. Oke, mungkin segini aja untuk tutorial kali ini. Semoga bermanfaat, selamat mencoba, dan semoga kalian berhasil. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.